Christmas le kum thar lawm zo chu thabo um nuom khawp el hi. Hall khawm hi tuna ru chau an ta na hi. Khawsawt a um nuom khawp el hi. Hall, ICI Guwahati City Church Christmas le kum thar lawm dinga hi lengkhawm hall tun ṭhikin a um mek a. Khawsawt a um nuom khawp el hi. Tha khawm a bo. Tha zoi rong rong el a ni maw rang. Kum thar ei lawm zo tha zoi nuom a nih. Hi hi. Hall chu a ru chau um ta, tun ṭhik mek a. Hi. Khawsawt a um nuom a nih e. Iengtik am hi a hun nawn hi tawng nawk ding hi ta nawh. Tun ṭhik zing a. E, Pastor Solomon a i lo in hma awm de na. E, Pastor hai ma mai inpak an um e. Pastor Solomon inpak um khawp el a ni hi. Pastor pa na i fel de na, lawm um bak el a. E, hi, khawsawt a um ti ro. Kum thar program zuk hmang zo a hi, khaw lei zuk ṭhik hi. Thabo khawm a um nuom a nih, tha zoi rong rong el ti ro chal. Chal bung ti ro he man. Hi, thabo nuom khawp el. Vawisun zal tawp ni na. Hi, tun hall kan ṭhik mek an ICI Guwahati City Church. Hi lengkhawm hall lien tawk tak an bawl tun ṭhik an mek an. Hi tiengin pastors te um a. Pastors te sina te hi laiin um a. Hi tiengin Upa L K Varte hi. Pastor le upa hai vawituk chu inpak an um khawp el a nih. Hi lawm an um rap tlak pastor le upa hai hi. Vawituk hall ṭhik a. A hman lawkin an ṭhang a hi. Bei nasa ti awmin. Hi, PL hai hi. In khawsawt ve naw maw, PL? Vawisun chu tha zoi rong rong an ti. Kum thar lawm le hi Christmas program hai zuk zo a. Hall ṭhik ti vel chu pei a um naw. Pi Hu lei dam an naw. Good morning, Happy New Year. Hotunu, Judith. Judith hi, Happy New Year, Happy New Year. Ṭhik zo ṭep a ru chau an ta tu hin. Khawsawt a um vui vui. Kam hall ei bawl nawk ding mei hriet phak ta naw.